Мин аатым Гуляева Ульяна. Бэйэм СУФУга институтка үөрэнэбин. Сериалга Сареда оруолун толорбутум. Сареда бэйэтэ наһаа туох бэһиэлэй, ынырык элбэх энергиялаах, ынырык элбэх эмоциялаах кыыс. Наһаа ынырпатахпын ол иһин арыый кыратык ыарахан оҕус этэ. А так бэйэтин олоххо көрүүтүнэн, ити активынан игин миэхэҕэ маарынныыр этэ. Сареда бэйэтэ ынырык күүстээх аналаах, бэйэтин проблемаларын ийэ олох көрдөрбөт этэ, барыларыгар көмөлөһөр, чугас доҕор буолар, хайыыр. Ону эмиэ иһин маарыннаабыт. Вот онтон так ити оруолу толорорбор наһаа сөбүлээбитим. Миэхэ ити оруол наһаа наадалаах этэ. Тоҕо диэтэргэр Онтон бэйэм алгы-чыкыны курдук этим, но ити сериалга уһулар бириэмэбэр инник бэйэм ити өттүбүн сүтэрэн бара сылдьыбытым. Онно ити оруолга киирэммин бэйэбин хаҥаттан булбутум диэххэ сөп.